Benting Ingti pu abangphu aphan patoi apor phai isi ra chetim apor malom sining ame kiro. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency kapardo Kohora Phumen Ingti arong amekar Benting Ingti pu abangphu aphan patoi apor phai isi ra chetim apor malom sining ame kiro pen penang an aduk dolo. Lason apor ahut tongsekot pen Phumen Ingti Village Development Committee mate thihek pen PVDC a-committee atum pen dovai imu bak aphan pura kesodet kesungdet atum aphan asapso vet sitame kerap pajirpon. Lapen non kikhibom local MAC mate Education EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan nerap tha pusi kesung kephodet ahem asor lapen PVDC a-committee atum pen kachiningri pedopon. Pini dak Duarbagori constituency keparlo Kohora Phumen Ingti arong amekar Benting Ingti alangli tove ajo porphai baji isi ra chitim apor arve kejangpik ajok alangliphan sining kangder ame kiro. Lasi nelitum Phumen Ingti Development Committee ahin pen nelitum arjulongsi alangliphan tongsekot pen nelitum ahin pen lapu dovai imu apharman pusi nelitum aphan nelitum dak nangpalelo. Lapen isi kachiningri ke lalo je alanglitum kachelangji thangnat avarsai ta ave. Lasi ilitum Duarbagori constituency keparlo akehai Education EM Richard Tokbi aphan nelitum ahin pen alanglitum aphan rapvek tha pusi nelitum Phumen Ingti Development Committee ahin pen alangliphan than pachinilo. Lapen nangli labangso akeso mate alangli akopai kelangno dak ajok pini alangliphan hospital kachelangji avarsai sitame avepin. Lasi nangli ahin pen alanglitum aphan tongsekot pen nangkerap nangpajirji aphansi nelitum abangke than pachinilo. Lasi nelitum a-committee ahin pen alangliphan chiningrilo. La koson pensi lapuson kepholo labangso aputhak than-ik tha nangli pen. Neli nangthanya alam abang sa la hem asor abangke sining ame kerolo amatsi thilot si nangkebor-o nangsi kera thilot na hem asor abangke amatsi neli abang he chi-enlo. Ke neli ta thilotlo isi ke he thilot si thilot aso kechi kechereng ahut si neli ta chethenlo ke chesan thorlo. Anke labangke pu thilot an lang ke pangkleng pu he tang hetlo mati di. Chikeng det. Chikeng hetlo. Chikeng het si chesan sor si neli abangke en det si chevan detlo. Ko-an apor alom si? Apor ke 1:30 alom po. Baji isi ra chitim alom po. Ala alom lo. Apor abangke. Nanglitum la tek. Rit me, rit kechon dam ajoine lo sa. Kechengso ke phu he. Tangte nanglitum la non kikhibom la Education EM akehai Richard Tokbi along kopine kerap chohangji ason doji ma? Hangde nangkok pu sar jo pi. Nanglitum pen tong sa kan. Nangrap asonte. Nangrap te pusi no. Itum ta matha thip lo jo. Ta non hala kesung ane. Kesung kepho abangphu amen abang than-ik tha. Mane Benting Ingti, la hem asor amen ke. Kalang. Ke neli men ke Kasarong Karpi. Nangli ke hem asor lo ke di? Hem asor, ta he. Ta, ta, chok-ik na.